Cov phooj ywg, hnub no lawv ntshe lawv yuav xaus tsiab peb caug, ces tav su ces noj su tso, yuav mus nrog lawv pov pob, hnov hais tias kuv tus hluas nkauj puag thaum ub es nrauj txiv los lawm thiab no, mus pov pob es mus nrog nws tham ib pliag seb nws puas tseem nco yus, nws puas tseem hlub yus lawm. Ua li ntawd ces kuv yuav mus, nej nrog kuv peb mus tham hluas nkauj ib pliag cov phooj ywg. Xam seb kuv tus qub hluas nkauj puag thaum ub nws nyob qhov twg na, Hmoob coob luaj no, cas xam tsis pom nws qhov twg li. Nws puas tseem kam nrog yus hais lus thiab, nws puas nco yus lawm na? Xam seb pom no mus nrog nws tham ib pliag seb zoo li cas. Nkauj Hmoob, es nej nrauj txiv rov qab los lawm thiab, nej xav li cas thiab, nej puas hlub kuv lawm os? Cas koj tau hlub dhau os. Txawm ua npaum cas los yus tsis zoo li lawv siab xav ces lawv tsis muaj nuj nqis rau lawv. Zoo li ntawd ces ua ua ntev mus ntev tuaj, leej twg los yeej txawj qaug zog tsis xav khwv. Txhob tu siab, txawm tias peb tsis zoo nkauj li lawv los tab sis peb hlub nej thiab. Ua li ntawd. Txawm tias kuv tuaj hais li ntawd, kuv nyiam koj thiab kuv muab siab hlub koj. Twb pom koj twb tseem ua teb, koj twb tseem ua koj tua koj laug. Txiv neej ces tag nrho ces qhia tias cov no peb kuj yam no yom. Qhov mus yeej tseem kev tej zaum nej yeej tseem pes tsawg, kuj tias muaj lawv yus tsis tiag thiab lawv tsis ua qhov ntawd lawv twb mus qhov to pab nej ces ntawm nyuag txiag tau lawv khwv thiab lawv nrhiav xwb ces lawv tsis no, tsis ua cas mas tau tsis cem tag li thiab tsis muaj tus pab ntov ntoo. Ua tej daim teb los ces nws ntov ntoo. Xav tias tej zaum mas xav no, tej zaum mas xav tias cov hlub Hmoob tau nej, cov tsis hlub nej ces peb ho muaj tus tau ces peb twb tsis ua li ntawd. Tej zaum mas xav tias lawv hlub li cas los lawv ntev tau nyob tau li ntawd li tsis lim tus tau. Ua neej nyob yuav muab xav ntau qhov, xav xav tej chim ces yus kuj yog tus siab kub siab luv tshaj, tiam sis muab xav tej chim yus twb yog tus ntev tshaj thiab. Tiam sis nws twb tsis zoo qhov twg tuaj ces qaug zog tsis xav kho lub neej ntxiv. Kho lub neej nrog lwm tus no koj puas xav kho mas lawv koj lam siab tias koj lam zov mas. Kho nrog lwm tus los yog tus nws ho hlub tau yus ib yam siab xav ces yeej xav rawv hauv lub siab mus txhua hnub txhua hmo. Ntshai tsam sim neej no tsis muaj tus hlub yus li siab xav. Ua neej nyob ces leej twg los yeej ntshaw qhov zoo mus ib sim neej. Yog yus txoj hmoo tsis muaj es thiaj nrhiav tsis tau caum tsis cuag yus lub hom phiaj yus txoj kev ntshaw xwb. Yog tias yus lam muaj tus hlub yus li yus siab xav, ua neej nyob ces yeej ntshaw mus tag lub neej txoj sia. Kuv ntshaw koj thiab, peb puas tus nej xav ua lub neej nyob tawm nej tawm peb los yeej ntshaw tias lo lus zoo thiab lub neej tau mus qhov twg los xij, npau taws thiab cuag dev lab miv xwb ces lub neej ces xam tias nyias yog nyias nws kuj yuav zoo dua thiab. Ua li mas ua neej nyob yog tias txawj sib hlub es ib leeg ho ua zoo hais ib leeg, txawm ua dab tsi los yus thiaj muaj lub zog mus khwv. Lub neej sov siab ces txhua yam yus xav tau, yus yuav tsum mus khwv yuav mus ua tau xwb. Ho lub neej tsis sov siab tsaus ntuj nti ces txawm muaj ib pob los ntshe yuav puas tsuaj tag xwb, yuav ua tsis tau ib yam dab tsi zoo rau lub neej. Kuj yog ntawd thiab kuj xav ces koj peb tau los lub neej lawm ces tias luag hlub yus ces yus kuj hlub luag thiab kuj yuav hais lo tau thiab. Es txhob siv lo lus phem phem coj los hais, tias zoo tsis txheeb tsis taw thiab, tab tom siv zog caum sab puas tsuag npaum suav. Hais tias ua lub neej nyob no yog tus tseem sib hlub sib nyiam xwb, yus kuj hais qhov zoo tawm xwb no yom. Li ua neej nyob ib leeg nyiam txawv ib yam, tsis paub hais. Twb yog tias ib leeg nyiam txawv ib yam, ib leeg coj txawv ib yam, ua neej thiaj li tsaus ntuj nti. Nyob li ntawd tus kheej mas tseem nyiam hais tias, niam ob qhov twg ob leeg sib pom zoo sib nkag siab xwb na yom. Qhov zaum lawv pom nej nyob tias pw tiag thiab. Ib yam peb tsis yog ntawv niam txiv raug, tiam ntawd los ua phooj ywg nyob xwb, es tham lus ces yuav tham los ntawm nyob ua ke, es sib npaj tswv yim yuav mus khwv ib yam dab tsi, sib hlub txhawm yuav yam ub yam no los kho yus lub neej no ces pib tham thaum twg ces nws pib phem thaum ntawd. Koj twb tau saib cawv ne, koj tau saib thaum ntawd neb twb tau zoo dua. Saib dab tsi? Saib kom tau zoo dua ib zaug ntxiv los zoo ib zaug neej ces zoo kho kom zoo ti nkaus tom ntsis, yav laus yus thiaj muaj ib txoj kev nyiaj txoj kev zoo cia siab yav tom ntej tej thiaj li ntag ho. Twb tsis tau mus saib yus twb pom dab tas, tas saib na. Yog yus tsis pom tsis paub mas yus thiaj saib, twb pom twb paub tas es saib ces nws kuj yog li ntawd thiab xwb. Yog ua neej nyob lwj siab muaj koj hais no koj thiaj nyob tau puv ntshe kuv niag lais muaj hmoo zoo yam luag tej ho zoo yam nej no, yog tus koj. Yog mas, no ces lub neej ne, yus txawm mus khwv tau tej pob nyiaj ua ntiag rau lawv noj tag los lawv yeej mus hais rau teb rau chaw tias lub neej lawv yeej tsis pom yus ib yam dab tsi no xwb ces qaug zog tsis xav khwv. Kuj yog li ntawd thiab tab sis koj nyiam nws dua los nyiam koj dua xwb, luag nyiam yus tag tsis tag los hais lus yus yeej paub mas. Thaum ua neej laus tag li no ces ntawm nws thiab yus ces tsis muaj ib qho dab tsi, tiam sis yus xav rau tej me nyuam, yus xav deb xav dav, yus tsis xav ib qho los yus xav ib qho lam nyob lawm, tiam sis luag twb tsis xav li yus xav. Xav mus yuav ib tug los nrog yus nyob los yus pw koom txob nyob koom txob li. Xav tias ntshe ntuj tsim yus los ua neeg ne, yus yeej tiam ntawd los tsis muaj tus hlub yus, tsis paub hais ib los qhia leej twg xwb. Yav tag los npij tej koj los npog koj nrog nws ces mob siab. Muaj hmoo, koj yuav tias muaj hmoo zoo li siab xav, puas yog tus tau koj. Cia seb sim neej no lub ntuj puas pab lub teb puas puag, lub ntuj puas rub wb los nyob ua ke sib hlub. Zoo li ib tug npau suav puag thaum ub hais tias, muaj ib tug npau suav tsis qhia koj puag thaum ub tau ntsib koj los na. Koj puas muaj tseeb li tus npau suav ntawd? Puag thaum ub nyiaj npau suav hais tias los yuav koj, hnub no kuv tau ntsib yog koj. Tab sis ntsuas paub tias nyiam koj na yom, koj puas nyiam li? Zoo cas kuv nyiam koj tag tiam li. Tsuas yog tias nyiam tag tiam thiab hlub tau tag tiam ces kuj yeej zoo thiab, ntshe tsam lam nyiam ob peb nyuag hnub. Ob peb hnub ces tus muaj qhov nco koj. Ces peb tham li no xwb, es lwm lub sij hawm peb mam sib ntsib dua na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg.